Ныртӕккӕ цы ӕрмӕгмӕ бакӕсдзыстут, уый та райстам суанг Абхазийӕ. Цӕвиттон, уырдӕм гастрольты арӕзт сывӕллӕтты театр «Сабийы сфӕлдыстадон къорд». Афтӕ рауад ӕмӕ уыцы рӕстӕг Сухумы уыдис не мкусӕг Хъулаты Юрий дӕр. Куыд нӕ хъуамӕ бабӕрӕг кодтаид не мзӕххонты курдиаты ӕвдисӕн, цы федта, уый та уын мах радзурдзыстӕм. Абхазийы паддзахадон театры Цӕгат Ирӕй уазджытӕ сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты, зӕгъгӕ, хабар куы айхъуыст, уӕд ӕм сывӕллӕттӕ гуылфӕнтӕй цӕуын райдыдтой. Артисттӕ сын бацӕттӕ кодтой Нарты кадджыты бындурыл ӕвӕрд спектакль «Нарты Сослан ӕмӕ Хуымгӕнӕг», зӕгъгӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕвзонг театрдзаутӕн зонгӕ у, фӕлӕ йӕ Сау денджызы былтыл цӕрджытӕ фыццаг хатт федтой. Дзырдӕн зӕгъӕм, йе вӕрӕг режиссер дӕр у Абхазийӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, Абхазийы культурӕйы сгуыхт архайӕг Адгур Кове. Сывӕллӕтты театр сабиимӕ йе мгуыстад фӕрӕстмӕ. Я профессиональный режиссер, поэтому, конечно, для меня это прежде всего творчество. Точно так же я гражданин Абхазии, гражданин России. И для меня важно, что братский народ да, заинтересован в нашей истории, в нашей совместной истории, возможно. Да. Поэтому все эти вещи взаимосвязаны, отделены друг от друга не могут. Я считаю, что ставить надо для себя. Если тебе нравится, значит будет нравиться и детям, и взрослым, и всем остальным. Экраныл змисӕй нывӕфтыдтӕ, артисты уӕлӕдарӕс ӕвӕджиауы аив. Музыкалон фӕлысты ма актерты уӕнгты змӕлдмӕ дӕр уӕдӕ зӕрдӕ не хсайы. Сфӕлдыстадон ӕнтыстӕн та уый у йӕ бындур. Хъуамӕ дӕм залӕй кӕсой цымыдис цӕстытӕй. Абхазаг сывӕллӕттӕ цалдӕр азы размӕ дӕр ма ахуыр нӕ уыдысты, сӕрмагондӕй сын кӕй ӕвӕрынц, ахӕм спектакльтыл. Зӕгъӕн ис ӕмӕ сӕ нӕ республикӕйы театр ууыл бафтыдта. Фыццаг хатт нӕ абалц кодтой Сухуммӕ. Театр саби аивадон разамонӕг Гӕлӕуты Аслӕнбег уый нымайы стыр хорзӕхыл. Уарзон цӕстӕй нӕм иу ракастысты ӕмӕ уыцы фӕтк сӕвӕрдтам алы аз фадат куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ Абхазимӕ ӕрбалц кӕнӕм. Абхазийы абоны бон сабитӕн театр нӕй. Ӕмӕ цы театртӕй, уыдон та фылдӕр се сфӕлдыстад здахынц хистӕр кары адӕммӕ. Ӕмӕ сабитӕ баззайынц ӕнӕ рӕвдыдӕй иу гыццыл. Фӕлӕ мах, ӕвӕццӕгӕн, уыцы гыццыл рӕдыд раст кӕнӕм. Ивгъуыд рӕстӕджы цы спектакльтӕ рластам, уыдон тынг фӕцыдысты сӕ зӕрдӕмӕ. Ацы хатт цы спектакль ӕвдисӕм, уый уымӕй гыццыл фӕлтӕрӕн йӕ арӕнтӕ фестылдӕр кодтам. Ома бынтон сывӕллӕттӕ нӕу, фӕлӕ ма гыццыл хистӕр кар сывӕллӕтты дӕр ахсы. Ӕмӕ мӕ ныхас сӕр уый тыххӕй уыди, нӕ зӕрдӕ дарӕм сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Сывӕллон тӕлфаг у, уый иууылдӕр зонынц. Ӕмбӕрзӕн байгом, афтӕ цалдӕр минуты ӕвзонг театрдзаутӕ нӕ сабыр кодтой. Фӕлӕ сын бирӕ нӕ ахаста. Сценикон нывтӕ сӕ сӕхимӕ рбалвӕстой ӕмӕ сӕ улӕфын дӕр ферох. Ясно же, что без меня им никакой славы не добыть. Ну ты совсем мал. Нет! Спектаклы 40 минуты иу уысмау агӕпп кодтой. Сабиты зӕрдӕмӕ фӕцыд, артисттӕн бузныг загътой сӕ къухӕмдзӕгъдӕй. Актертӕн дӕр уый ӕхсызгон куыд нӕ уыдаид, афтӕ ӕхсызгон сын уыдысты режиссеры ныхӕстӕ дӕр. Раарфӕ сын кодта фӕскулисты. Се сфӕлдыстадон фембӕлд фӕстаг кӕй нӕу, уый бӕрӕг дардта. Брытъиаты Феликс, Уазиты Зӕлинӕ, Хъулаты Юрий, телекомпания «Осетия Ирыстонӕн» сӕрмагондӕй Абхазийӕ.